Croeso nôl I chi. Wel, fel I ni di sôn, mi fyddwn ni'n edrych ymlaen at ddathlu Gwyl Dewi drwy'r wythnos fan hyn ar Prynhawn Da o gynnyrch o Gymru I ddigwyddiadau arbennig. Ac mae'n gwesau nesaf ni Prynhawn ma am ddangos bod modd dathlu mewn nifer o ffyrdd unigryw hefyd. Felly, croeso I Gwenno Dafydd, neis dy weld unwaith eto, Gwenno. Na, mae wir I ddweud, wyt ti wedi ysgrifennu caneuon, wyt ti wedi hybu mentre a gorymdeithiau, I ti wedi bod I ben y mynyddoedd a ti wedi bod I waelod y môr hefyd. Mae modd dathlu Gwyl Dewi mewn ffyrdd gwahanol iawn yn does, mewn nifer o ffyrdd. Oes, yn sicr, a dwi'n meddwl beth sydd wedi digwydd dros y blynyddoedd ola yw dyn ni wedi dechrau dangos yn dychymyg ni. Dwi'n meddwl oedd y ffaith bod ni wedi cael Gorymdaeth Genedlaethol trwy Gymru gyfan nôl yn 2004, bod hwnna wedi rhoi rhyw fath o ganfas I ni adeiladu, ac wedyn wrth gwrs nes I ddod ar yr orymdaeth yna, a wedyn dwi wedi bod yn wirion bost yn gweithio ers 20 mlynedd yn hybu a tyfu traddodiadau gwahanol. A geleni, mae gennau 4 ar y go. Gan I ddechrau dy'r cyntaf, mae'r cyntaf rhywbeth I wneud ar gloch fach na sydd â ti fanna. Ie. Reit, y cyntaf ma te. Wel, beth da ni fan hyn? O ie, nawr te, oce. Wel, eleni, am yr ail waith, mae Castell Penfro yn cael pared dydd Gwyl Dewi I fewn i'r castell, ac dyma eglwys y Santes Fair sydd yn Dinas Penfro, ac maen nhw yn mynd I fod yn canu'r clychau am 12 o gloch. Wnaethon ni wneud flwyddyn diwethaf am y tro cyntaf, ac yn Gymraeg canu clychau canol dydd, ac yn Saesneg bells at 12 yw e, ac gwahoddiad yw I bawb sy'n mynd ar unrhyw pared I fynd â un o'r rhain, ac am 12 o gloch I ganu cloch ar gyfer dydd Gwyl Dewi. Dyma'r tro cyntaf iddo fe ddigwydd yn gyhoeddus ar wahân I falle, wel oedden nhw I gyd wedi canu clychau yn y pared flwyddyn diwethaf. So mae hwnna rhif 1. Reit, oce. Rhif 2. Rhif 2 yw beth da ni nawr. Y copa. Y copa. Reit. Wel, trael rhan oedd hwn, nes I wneud copa ganu I Dewi, a'r syniad yw bod chi'n mynd â cloch, a bod chi'n cerdded fyny I gopa mynydd, unrhyw fynydd, yn neu bryn, a pan ydych chi'n cyrraedd y top, ydych chi yn cymeryd eich baneri, boed heina'n ddrai goch, baner Dewi Sant, neu beth bynnag ych chi eisiau mynd fyny gyda chi, a wedyn chi'n canu 4 can. Oes gafreto, Anthem Dydd Gwyl Dewi, sef Cenwch y Clychau I Dewi, Calon Lan a Hen Wlad Fy Ac eleni mae y cwmni Oes Gafreto wedi dod fewn i'r cynllun yma, a fi'n gwisgo un o'i crysau tu hardd nhw. Felly os ydych chi eisiau ymuno gyda ni, maen nhw'n cynnig 20% o ddisgawnt os ydych chi'n gwisgo'r crys yma. Felly mae hwnna wedi digwydd yn barod I Sadwrn, mae yna griw ohono ni'n mynd lan I Pen y Fan. Oedd na griw I fod I fynd lan I Ben y Wyddfa, ond oherwydd y tragedi diweddar, da ni wedi penderfynu I beidio wneud e. Ond beth sy'n rhaid I fi ddweud yw, mae rhaid I chi baratoi yn drwyadl. Pidwch yn mynd os chi ddim yn ffit. Cofiwch fynd a'ch ffyn, cofiwch fynd â thermos, dillad teidi a bob dim. A rhywbeth teidi ar eich trad. O, mae'r trad yn hynod o bwysig. Ie, achos mae'r mynyddoedd yn lefydd tu hwnt o hardd, ond yn beryglus hefyd. Mae eisiau bod yn ofalus iawn. Ni'n mynd i'r môr nesa? Mynd i'r môr nesa, a wedyn... Edrychwch ar rhain, de. Dyna chi olygfa fan hyn nawr. Gomi fe. Hwna ddyn cyntaf riod, dewch chi drochi dros Dewi, a mae grwpiau ar gweplif gyda pob un o'r digwyddiadau yma. A beth yw e I chi yn canu Anthem Dydd Gwyl Dewi, canwch eich clychau, mewn i'r môr yn gwisgo penwys cennin Pedr, a wedyn chi'n canu Oes Gafreto, Calon Lan, Hen Wlad Fy allan a cael picau ar y traeth. Reit. Ie. A mae hwnna'n lleisol yn ysbrydol I ddweud bit bach yn y môr hefyd yn y bryd. A beth bynnag Dewi ddyfriwr oedden ni'n galw Dewi Sant. Felly oedd gen fe gysylltiad agos gyda dŵr. Ie. A wedyn... Ie, cynwch y pethau bychain ydy'r pedwerydd, sef y cwpanau. Y cwpanau, ie. Amser maith yn ôl 2007 pan gafodd Cenwch y Clychau I Dewi lawnsio yn y Senedd. Nes I gyflwyno cwpan, gnewch y pethau bychain, ac oedd hwnna ar gyfer y ceffil blaen, nid y ceffil blaen, ond y mil cefndir rili, yr un sydd ddim yn cael unrhyw sylw o gwbl, ond maen nhw'n wneud y pethau bychan sy'n wneud y gwahaniaeth, y pethau caredig, sydd yn helpu I cyfoedion yn yr ysgol. So dwi'n trio hybu hwnna hefyd, a fel wedes I, mae yna grwpiau ar
gweplyfr os ydych chi eisiau ymuno, ac fydda i'n sicr yn gwneud 2 os na 3 o'r pethau yma ar y penwythnos. Fydda i'n canu'r clychau, fydda i'n copa ganu, fydda i'n dewi drochi, a fydda i'n canu'r ukulele mewn digwyddiad yn y bari, a fydda i'n mynd i pared yn Ely a Ceire, ac so mae'n mynd i fod yn benwythnos prysur tu hwnt. Mae'n mynd i fod yn falch bod ti wedi ffitio ni mewn hyn. Diolch i ti am ddod ato ni, a ti chi eisiau gwybodaeth am yr holl bethau yma mae Gwenno wedi sôn amdani nhw. Cysylltwch â ni fan hyn, ac wrth gwrs, mi fydd na ddathliadau o bob math ym mhob cwr o Gymru hefyd. Neis i weld i tro, Gwenno. Diolch yn fawr.